Hæ krakkar, ótrúlega skrýtna tíma sem við erum í akkurát núna og ekki allir sem geta verið að æfa með sínu liði eins og maður myndi vilja. En mér langar samt að hvetja ykkur til þess að halda áfram að æfa, þannig að þegar þið getur loksins fara aftur á æfingu, þá líður ykkur eins og þegar voruð þið betri. Þannig að finna ykkur bolta og prófa þessar æfingar og gangi ykkur vel.